今日哦，來帶你來蹶山啊！我今天帶你來爬山。 哦，蹶山，hiking啊，哦，hiking is good for your health。哇，thank you，thank you，謝謝你啊。 時常蹶山無？你有常常在台灣爬山嗎？ 蹶山，not too much. I want to more. Okay, here we go. Oh, look, a map. Yeah. 有地圖啊，這片有地圖，看一下。 地圖啊。 這下在這片。 Oh, right here. 登山口。All right. 然後走走走走走走，這邊。 Oh no! 哦，你看這條路，你看這條路，當像當毋好行哦，要小心哦，這邊。 Thank you。 好，的，走。 你先。 欸，這邊很滑哦。要不要生意啊？ 好了。Are we there yet? 你看這片，有竹林啊。 哇，還有竹林，哇。 當中還有一段路哦，要加油哦。 好，要 加油，it's okay。還有一段路。 How to say beautiful in Hakka？ 當靚个風景在頭前啊，前面就有很漂亮的風景。堅持。 我會堅持。 哦。欸，大牛啊！ 欸，come on，come on。 Come on，come on。 蹶山對身體當好啊！行行行行。 Hiking is good for your health. Yeah，come on，come on。 All right. 來。 小吳，thank you。 來，你看。 好。哦，哇！ 哇！ 哇！哇！ 蹶山啊，對身體當好。 哇，有動力啊！Hiking is good for your health. Yes。 哇！ 來來，繼續行。 Very good，哇！ 走。 好，thank you啊。 啊，快到了，快到了。 好，過去吧。 走走走。 哎， 那邊，那邊啊，繼續走，繼續走。 哦。 小牛，到了，到了。 哎，真的。 到了，到了，你看。 哎呀，到了。 哦，火焰山啊。 I'm so happy. We're finally here. 哦，當靚哦。 Beautiful. 真的啊。 Thank you，哇。 到了以後哦， 真的很美。 有發現哦，蹶山對身體當好啊。 Oh, yeah. Hiking is good for your health. Yeah，所以講哦，有點忝啊，有一點累啊，不過it's worth it, right? A little bit, little bit，有一點點累，是有一點點，沒關係啊。 你看啊，那個形狀很漂亮，像火焰一樣。 真的，哎，就好像啊。 哎呀，那太陽一照以後，會紅紅，都紅紅的。It's worth it to be here, right? Worth it to be here. 是，是，是啊。 Deep breath, deep breath. 哦，哇，好久沒運動了。Hiking is good for your health. 著啊，蹶山哦，對身體當好呢。工作以後呢，蹶山哦，都沒有壓力了。 而且這邊景色好壯觀，真的很棒。 下次我們再一起搭檔吧。 沒問題。